We cannot have them have a nuclear weapon. But they still talk about enrichment. I mean, who would do that? You just come out of something that's so bad and they talk about we want to continue enrichment. Who would say that? How stupid can you be to say that? Trump, Komara Îslamî bi awayekî tirsnak têk çûye, lê hîn jî li ser dewlemendkirina uranyumê diaxive. Divê hûn çiqas ehmeq bin. Serok Donald Trump bi nefret bertek nîşanî israra rejîma olî ya li ser berdewamiya dewlemendkirina uranyumê da. Behsa têkçûna karesatbar a Komara Îslamî di êrîşa leşkerî ya dawî de kir û tekez kir ku berdewamiya polîtîkayên weha ji bo wî nayê qebûlkirin û Dewletên Yekbûyî dê qet rê nede Komara Îslamî ku dewlemendkirinê ji nû ve dest pê bike. I think Iran's been very nasty with their words, with their mouth. I think they've been very nasty. They got the hell knocked out of them, and I don't think they know it. I actually don't think they know it. They really do. The whole thing's a con job. We have a lot of con jobs going on. But Iran was beaten up very badly, for good reason. We cannot have them have a nuclear weapon. But they still talk about enrichment. I mean, who would do that? You just come out of something that's so bad, and they talk about we want to continue enrichment. Who would say that? How stupid can you be to say that? So we're not going to allow that to happen. We're not allowing that to happen.